pierwszy Krajowy Kongres Sekretarzy i cieszę się, że Fundacja Rozwoju Demokracji Lokalnej mogła być takim katalizatorem działań sekretarzy, które były podejmowane przez te poprzednie lata, całe ćwierćwiecze w regionach, a teraz po 25 latach sekretarze doszli do wniosku, że potrzebna im jest integracja w skali całego kraju. Doszło do tego pierwszego kongresu, moim zdaniem świetnie zorganizowanego. Zjednoczenie się sekretarzy i mówienie wspólnym głosem ma szansę na to, żeby realnie wpływać na konstrukcję samorządu w Polsce oraz na pozycję sekretarza w strukturach samorządu. The functioning of local authorities depend on the functioning of the administration, which has to support the politicians. The Congress has participated in a conference in September last year to celebrate 25 years of local self-government in Poland. We are committed to all our member states, and Poland being an important and big country, it was no question that I would accept this invitation. In 20 years of existence, Polish local government achieved a lot, and it is considered as one of the strongest and best actually local governments in Europe. It is a very decentralized country. Local authorities have a lot of powers and competences and resources. Jest to platforma wymiany wszelkiego rodzaju doświadczeń, wiedzy, informacji, jaką my sekretarze, w moim przypadku już ze stosownym wiekiem i odpowiednim doświadczeniem ciągle potrzebujemy, ciągle modyfikujemy i ciągle szukamy nowych rozwiązań. Fantastyczne miejsce, fantastycznie ułożony plan, dużo czasu na rozmowy w kuluarach, bardzo ciekawe tematy w ciągu całych 2 dni kongresu. And it's important that those people who are busy with the same things, with the same duties, with the same responsibilities, meet each other and can share experience and knowledge. Fundacja Rozwoju Demokracji Lokalnej jest takim bardzo ważnym forum, na którym stykają się ludzie, którzy działają w takich samorządach i którzy właśnie dzięki niej wymieniają się doświadczeniami, którzy dzięki niej widzą sens w tym, co robią. Spotkania z przedstawicielami Rady Europy powodują, że nabieramy większych kompetencji, nabywamy większego otwartości na to, co się dzieje w Europie i mamy większy pogląd i spojrzenie takie bardziej horyzontalne i możemy porównać się do działalności demokratycznych takich forów na terenie Europy. Fundacja, najstarsza fundacja Rozwoju Demokracji Lokalnej, której ojcem był profesor Regulski. Ma to drugie życie, tak? Następuje nowe oblicze tej aktywności. Cieszę się, że takie coś jest. Obecność takiej ilości gości, łącznie z Radą Europy, no to pokazuje, że poziom i renoma fundacji wykracza szeroko poza granice Polski, a jednocześnie jest to dzisiaj już marka sama w sobie, tak? I zaplecze intelektualne i merytoryczne dotyczące samorządu. Dlatego jako szef komisji cieszę się z tego, że następuje to zbliżenie między komisją a fundacją. Jesteśmy na jakimś tam etapie rozmów i ustaleń udziału w pracach sejmowych, bo na tym właśnie polega ta mądrość, której potrzeba nam w Polsce, tego, żeby się wzajemnie słuchać, rozmawiać i spotykać właśnie w Sejmie.